I Biakam Hlun kan hrilhfiah ning ah hin zeitluk tiang in dah nihin Khrihfabu chan ah Biakam Hlun hi kan i lak khawhmi um hnga? Mi cheukhat nih cun Biakam Hlun nih hin hmuhsak duhmi a ngei i mah a ṭial ning le a sining hin la hlah u, a chung i ai thupmi biathli tu khi nan lak lai tiah an ti. A tawinak ka vun hal si ahcun Baibal ca hi biathli maw si hnga, biaphuan dah si hnga ti kha. Baibal ca hi biathli maw si hnga, biaphuan ti cu a pahnih in a si rua tiah ka ruah i zeicahdah pahnih in si ka ti tiah cun biaphuan a si, biaphuan zong a si, biathli zong a si ka tinak cu Biakam Thar na zoh si cun biathli kha tampi Pathian biathli kan pek hna ti caah khan a pahnih khan biathli zong a si, biaphuan zong a si ka tinak tu kha a si. I asinain na ka hal duhmi cu hika hin ca ka vun rel i atu i Baibal ca nan leh liomi hi tiah fiang tein ai ṭial komi kha a chim duhmi si loin makha tang ah khan biathli um ti khi na ka hal duhmi si ruangah te ka ruah i Baibal nih ai tinhmi cu Baibal chung i ai ṭialmi a bia nih a kenmi a sullam kha Baibal nih ai tinhmi cu a si ti kha na sinah chim ka duhmi a si. I cuti ka ti tikah a biafang ning bak kha Pathian nih thaw a chuah hnawhmi a si bantukin a bia na thlen a si siahcun a idea, a concept zong kai thlen lai caah a bia ning bak in na lak hnu lawnglawng ah Bible nih ai tinhmi a muru a chim duhmi pi kha na tlaih khawh lai. Cucu Bible nih ai tinhmi cu si ti kha van chim ka duhmi si. Tahchunhnak ah phungchimtu tampi nih an chim ka theih balmi cu Isaac nupi ṭhitnak kong ah khan Abraham salpa nih va kal i Isaac caah Rebekah a va ṭhit i tawinak in a rak ratpi. Lam tantim tiang kha Isaac nih a va dawn. Ticun a nu inn chungah thlam chungah a luhpi ti bantuk kha tuanbia a um ning cu sinatein khakha Baibal ca nih cawnpiak a kan duhmi si loin a sullam taktak le biathli ai thupmi cu Pathian Abraham cu Pathian si i cun a fapa Isaac cu Jesuh Khrih fapa Pathian simi Jesuh Khrih hmuhsaknak si i Rebekah cu Khrihfabu Jesuh i a nupi simi hmuhsaknak si i Isaac nih Rebekah a va don timi cu Jesuh nih minmei tiang rak kan don lai tinak si tiah an hrilhfiahmi pawl hi ta a ngandammi hrilhfiah ning le a dikmi si hnga maw? Si, Bible ca Biakam Hlun kan hrilhfiah tikah caang khat hnu caang khat in cutin na hrilhfiah lai ti chim awk kha cu a tam tuk caah hitin a tawinak in ka vun chim lai. Biakam Hlun a si zongah, Biakam Hlun a si zongah, Biakam Thar i tahchunhnak a si zongah Bible a sullam kan kheu poah ahhin kawp bawmtu a ngeih peng awk a si ti kha pakhatnak ah chim ka duhmi a si. Kawp ngei lo i amah peu i a sullam na kheumi paohpaoh hi zeitik hmanh ah a phi hmaan an si bal lo. Sinain atu ka vun kan vun halmi cu kawp pei a ngeih ko cu. Biakam hlun Biakam thar ah pei Jesuh khuadawm tiang a ra lai i a nupi Khrihfabu a kan lak lai ti a si cu. Kawp a ngei fom cu ta a kawp pei kan kawl cu ti kha na ti men lai nain Biakam hlun i Isaac le nupi an i kawl ning, Abraham le a fapa raithawinak an i pek ning, thil na zoh tikah a tam deuh cu Laimi nih thawngṭha kan chim ning hi kanmah le kan duh ning cio paoh in kan zam hna i khatiang i vun zam awkah hin a ngan a dammi Baibal caleh ning le kheuhmal ning cu a si rua lo tiah ka ruah. Hal chap duhmi um hnga maw? Cuti si ah cuti si ahcun Biakam Hlun thawngṭha bia chimh kan timh a si ahcun a si khawh ahcun Biakam Thar bantukin Baibal kha hrilhfiahnak le chuahnak kha i zuam lo sehlaw i a umtu ning cu annih cu tuanbia phun bantuk i a kal si cun tuanbia bantuk simple ten hei kalter hei hrilhfiah i tahchunhnak ah thlarau rawl phun i hei lak ciamam kha Biakam Thar Baibal hrilhfiah ning le Biakam Hlun i Baibal a kalpimi hrilhfiah ning hi tampi dan dawh deuh phun a lo. Oh, ma cucun maw kan lak hnga maw na chimmi le ka chimmi kha ai tong maw cu ka hngal lo i Biakam Thar kha cu kanmah chan le caan ca i ṭial bakmi si caah na kheu ve awk si ko fakpiin kan kheu awk si. Biakam Hlun zong cu kan kheu ve ko lai nain kan kheu tikah khan mah Biakam Hlun biathli pawl kha kanmah chan le caan ah pekmi an si lo i Biakam Hlun cu drama an rak si. Drama an si cu Biakam Hlun a cangmi drama a cangmi nih cun Biakam Hlun biathli kha tampi a langhter ko. Asinain makha biathli na kawlnak ah khan a si lo tiang in maw biathli va kawl sual lai ci ti tu Si si si. ka vun chim duh bia khi si. Tahchunhnak ka chim siah cun Isaac le Abraham raithawinak an i peknak kong ah hin a shudong tampi in chim awk cu a ṭha ko nain a bik tak i a muru cu Pathian nih Abraham a hneksaknak a ka zumh si kaw a fapa le Pathian kha cu a thla i zeitluk in dah ka nawl a ngaih i a ka zumh ngam ti hneksaknak a si timi muru kha na tlaih hnu i na kheu hmal a si siah cun na Pathian bia kalpi ning kha hmaan deuh hnga ti kha ka chim duh bik cem cu a si. E Pathian rianṭuantu caah hin a hleikhun in biapi taktak in ka theihmi pakhat Baibal hrilhfiah ning he pehtlai le midang sin i Pathian bia va chimh he pehtlai in kanmah Pathian rianṭuantu caah hin a biapi khun ti i ka hmuhmi Baibal hrilhfiah ning literal interpretation le allegorical interpretation hi hihi nihin chun ah hin fak piin kanmah Pathian rianṭuantu lakah hin a kan tuaitam ngaitu si. Cucu zeitindah aa ti tawn ti ahcun literal interpretation pawl nih Bible Pathian bia, Pathian bia i a cung a tang bia ṭha tein hlat i a tinhmi tlaih khawh ding. Cun cu kan tlaihmi bia cu midang sinah Bible kha cun Bible dang lila zongah cabu dangdang zongah a Bible cauk dangdang zongah khan ani khi hei lakmi le bawmchantu a ngei lai i khakha amah Bible nih a tinh ning te i tluangtlam te chimh ding kha zuam ding timi kha thawngchimtu tampi aa kalpi ning si. Cu lio ah Johan dal 14 caang 16nak ah zeitik hmanh ah hin Thiang Thlarau a phanh tikah amah tu nih aan cawnpiak hna lai i aan chimh dih hna lai tiah a ti caah Bible hi Bible cu Bible nih a hrilhfiah lai i anmah anmah an i bawm lai a hrilhfiah lai ti hi Bible ah khoika hmanh ah a um lo ti si. Cucaah cun Bible hrilhfiahtu ding hi Thiang Thlarau a si caah Bible kan rel lai i cu kan relmi Thiang Thlarau nih a kan fianter ning le a kan hrilhfiah ning bakin kan chim awk si ti kha cucu allegorical interpretation tampi nih kalpimi kha si tikah zeiti i Pathian bia kan chim ah hin dah Bible Pathian bia nih Bible Pathian bia kan nganh lo cem lai i a ruang cu minung hmanh nih kan bia kan i perh si ahcun kan i lawm lo ngaingai. Pathian bia kha chimh palh ding kha kan i rianṭuantu ca hin phan a um tuk hringhran caah zeikhom si ah zeitin dah Pathian bia kan hlat ah Pathian bia kan chim ah dah a ṭhat cem hnga? Cun Johan dal 14 caang 16nak Thiang Thlarau a phanh tikah amah tu nih khan zeizong vialte aan cawnpiak hna lai timi hi allegorical interpretation hen dah a sai maw ti kha van chim le van hal ka duhmi si. Atu i Bible le Bible nan hrilhfiah lai ti um lo tiah an timi te kha Bible cacang pakhat te van rel ka duhmi cu kuatkhat Korin dal hnih caang 13 na rel siah cun Paul nih timi cu comparing spiritual thing with spiritual tiah ti. Comparing spiritual thing with spiritual ti cu thlarau lei thil kha thlarau lei thil lila he compare kan tuah tiah ti maka kha Bible le Bible kha ai hrilhfiah awk si tiah kan timi cu si. I Bible kan leh tik Bible na rel i a sullam na kheu hmal tikah hin thlarau bawmhnak lo hin zeitik hmanh ah theih khawh a si lo. I thlarau bawmhnak in Bible kan fianter kan ti tikah Bible le Bible cuai kan thlai chih lo tinak kha si hrim lo. Bible ka rel lai thla ka cam lai thlarau nih vung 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 a ka pek lai ti khi zeitik hmanh ah si lo. Thlarau nih a ka hrilhfiah, thlarau nih a ka bawmh ti cu amah thlarau bia lila le bia lila kha ton khawhnak fimnak he a ka hruai lai ti tu khi a si peng ti khan a sinah chim ka duhmi si. Cun Bible kan leh tikah Bible a sullam kan kheuhmal tikah a background, a tuanbia, cun hlan i an rak hman tawnmi nunphung na hngalh chih lo a si cun zeitik hmanh ah Bible hi na kheu kho lo hrimhrim. Cucaah cun Bible ca kan zoh tikah hin a hnu a hmai a tuanbia anmah i an nunphung a background a biafang um tining hi rak zoh chih cu kan zoh chihnak tu ahcun thlarau nih a kan bawmh i rian a ṭuan ti tu hi na sinah vun chim ka duhmi a si. Cuti si kun ahcun a si khawh chungin literal Literal bak khi a Bible le Bible bak khi kan ton ding a si. Bible i ṭha tein a hnu hmai a cung a tang ho nih dah chim zeitik lio ah dah chim zeidah ai tinhmi si zeidah an piatana rak si ti vialte rel chih hnu lawng ah hin thlarau nih rian a ṭuan tikah cuticun biatak chungah hin kal khawh a si ti kha chim ka duhmi si. Theologian Pathian mi hman pawl nih phungtluk bia an ngeihmi cu a thluak a lawngmi cu zei zeitik hmanh ah Pathian nih biathli a pe kho lo tiah phungthluk an ngeih bantuk khi si. Mah kong he pehtlai khan atu nihin ah a lar ngaingaimi kha bantuk hrilhfiahnak le thlarau lei i spiritualization ai tel lo si ahcun thlarau biathli a hngal lomi bantukin mi nih ruahmi hi a tam ngai i tahchunhnak ah atu kan theih lengmangmi cu Samaria miṭha pa kong he pehtlai in Samaria miṭha pa nih riahbuk ah damiah nih an taihmi pa zohkhenhnak caah fang hnih a chiahtak i cucu Biakam Hlun le Biakam Thar a kan chiahtakmi Pathian nih kan chiahtakmi hmuhsaknak a si ti bantuk hlan ahcun kum thong hnih tinak si ti phun in an rak chimmi hna. Cun Peter nih sur a cheh i nga 153 a tlaih i cu sullam cu sur cu thawngṭha si, sur cheptu cu evangelist an si. Evangelist nih thawngṭha an chim lai i cu thawngṭha sur nih cun vawlei ram kip hi a tlaih dih lai tinak si ti bantukin an hrilhfiahmi hi mi tampi nih cun amen kan ti i kan lunghmui ngaingai i thlarau biathli a purh khawh taktak tiah ruah a si. Hi bantuk hi phungchimtu evangelist kan si zongah pastor kan si zongah kan hman awk a si maw? Biakam Thar zongah Biakam Hlun lawng cu tu cu Biakam Thar ah kan hung phan i Biakam Thar ah Jesuh nih tahchunhnak tampi a chim. Cun khuaruahhar thil atu i ngatlaih kong a si zongah Samaria miṭha pa kong a si zongah a taktak i a cangmi anmah chan lio a cangmi tete khan drama hmang khan Pathian Jesuh nih he a cawnpiak hna. Hi kan philh lo ding ah a sunglawi tukmi cu tahchunhnak pakhat a chim tikah khin cu parable maw illustration nih khan tinhmi muru pakhat peng a ngei. Tahchunhnak ka chim si ahcun phaisa tlau le tutlau le tangka tlau kha ka vun lak si ahcun makha tahchunhnak pathum nih ai tinhmi cu a tlaumi hmuh ṭhan i lunglawmhnak a ngan zia kha khi tawhfung cu si. A tlaumi pa vun hmuh ṭhan i lunglawmhnak a ngan zia kha a chim duh bik cemmi si. Sinain nuhmei nu phaisa tlau kawl a tlaunak kong kha thawngṭha ka chim. Thawngṭha ka chim i a innpi kha vawlei, nuhmei nu kha evangelist, nuhmei nu kha thawngṭha chimtu silo sile na vun ti lengmang le hmunphiah khat ah zei ah dah hmunphiah khat ah zeidah na makha khi sullam na ngeihter ve hau. Chim awk ah a hmaan ṭung lo na ai dawh bakmi cu hmunphiah cu kan innchungkhar thilri kan ngeihmi vialte lakah a thur bik cem si. Keimah evangelist pa zong hi mi thur bik ka si nain Pathian nih thlarau tlai tu a ka hman ti kha chim sual a fawi te. Mah khan Jesuh nih kha parable a chimnak hi hmunphiah hmun maka parable a chimnak i hmunphiah a telhnak cu nuhmei nih thil tlau a kawl tawn tikah punghman te a hmanmi thil kha maka kha a chim kem ve. Hmunphiah nih khan zei thil zei sullam hmanh a ngei lo. Tahchunhnak chim ahcun tling te khan chim a hauh caah khan taba uah ciah ciah tein chim a hauh caah khan hmunphiah te hna tiang ka chim a si. Thawngṭha nan chim ah maw hmunphiah kha sullam va ngeihter silo sile hmunphiah cu hmunphiah tom khat ah fung zat dah um, fung tampi um, kan i group lawng ah thlarau tlau kan tlai ti te hna na chim si ahcun a lo bak lai nan a si lo mi lawng te si. Cun khi tahan lei hi miroling an tampi. Jesuh nih ai citmi la fate hna kha takhaw pahnih ngei, biakam hlun le biakam thar, a ke pali kha thawngṭha pali si hei ti bantuk te hna chim kha a lo tuk nain lungmawng hlennak i nihin evangelist pawl nih an hman cemmi a si. Kha pawl kha i ralrin taktak ding si. Asinain an mawh lomi cu an i tinhmi hi mihlen kha si loin Bible umtuning an theih ve lo ca tu khan a si ti kha siaherhnak nganpi he vun chim ta ka duhmi si. Vun tham rih ta ko. Mi tampi nih zei kan ti lai, evangelist ṭhenkhat nih an chimmi pakhat Bible cauk in Biakam Hlun Ezekiel a ngan 47nak zawn ta kha a si. Hihi hi ṭul le lamnak ah an hman zungzalmi Bible cacang a si. I hihi ṭul le lamnak ah an hmanmi Bible cacang a si. Mi pakhat nih biakinn chung in a rong chuakmi tiva nichuah lei rong chuakmi tiva a ka kalpi i khup can feng beu can tai can ti kha an von ti thlarau in a kha a si ahcun na lam lai na ṭul lai na buai lai tiah an von kan leh piak tikah mi tampi nih thazaang an la ngaingai. Kha ruangah khan an lam ciammam mi thazaang an lai. Hihi Bible nih aa tinhmi le a lehmi ning a si awk taktak a si lem maw timi te kha ta ka duh. Nihin nihin kan Khrihfabu nihin Laimi a hlei cem in Laimi vawleicung pumpuluk i ummi Khrihfabu zumtu tampi nih kan ruahmi cu thlarau khah hmelchunhnak cu motion cawlcanghnak ngeih hi ti hi kan ruahmi si caah thlarau khah le kan duh ṭung, thlarau minung si le kan duh ṭung, cu kan duh ṭung tikah thlarau hmelchunhnak i kan ruahmi thlarau khah hmelchunhnak kan ruahmi cawlcangh kha mah kha kan kawl caah khan nena a si he si lo he kan kan purtum i kan chimmi vialte a phi kan hei chuahmi cu lam lawng te khan a phi in chuah dih. Nin sermon popo hi zei a donghnak a phin chuah lam lawng te in chuah dih. Na nun ni thleng, na sual i ngaichih, Khrih mui na ken awk si ti hi cu a tlawm ngai ngai. Thluachuah le i lawmh le lam lawng te ah hin nihin ah kan thawngṭha chimtu nih an kan chimpiakmi hi a poi ngaingai mi si. Ezekiel nih a chim duhmi zong kha khakha lam kha si loin thlarau i kan khah tikah amah thlarau tu nih kan cung i nawl a kan ngeihnak kong kha a chim duhmi si. Thlarau in na khah i thlarau nawl na ngeih deuhdeuh a si cun Jesuh he nai lawh chin lengmang awk si. Ma cucu a phi cu si ko. Thlarau a khatmi minung thlarau minung na si si cun Jesuh he nai lawh awk si. Jesuh cu ka mit nih a hmu bal lo nain a nun Bible te chungah kan hmuh. Thlarau theitlai a timi khi Jesuh nih a rak ngeihmi nunzia character an si ti kha chim ka duhmi si. Nun sau ding, teidor ding, nunnem ding, intuarnak ngeih khawh ding tu hi thlarau kan khahnak nih a chuahpimi an si awk si ti kha vun chim ka duhmi si.